Wëllkomm léif Leit hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg. Mir sinn haut wéi der gesitt bei engem neie Pokémon Opening. Jo also wéi der gesitt mir hunn hei eng grouss Aquana Box déi net op d'Bild ganz passt. Jo an ech géif soen mir schwätzen net ze vill. A mir fänken einfach direkt un, well dat heite kann e bëssen dauere bis et ausgepak ass. Ech weess net wat alles an der Box ass. Et soll relativ vill dra sinn. Hei gesäit een awer wat dran ass. Hei gesäit een eng Kéier wat dran ass. Also et soll e Binder dra sinn, Sleeves, Promocard vum Aquana, déi alt Art déi ech grad mega gäil fannen a feieren. Eng Eevee Playmat déi och relativ cool ass, dat och hei mat den Saachen wéi um Game halt. An dann nach bestëmmte Booster vun der Sonne-Mond-Ära, wat relativ cool ass, well do kann een engem nach der Alter erzéien oder generell alt Arten. Jo, sou maache mer se hei op, géif ech soen. Just ee Moment, léif Leit. Dat war just e Karton. Anscheinend nach eng Kar Karton. Ech hei opmaache kënnen. Ja, oppassen. So. So. Do kann een hei gesinn. Dat ass relativ vill Plastik. Ech géif soen, ech paken dat einfach aus an dann gesitt der hei si Boosteren, Kaarten, Sleeves, eng hei ass d'Playmat, Këscht vun der Playmat an ënnendrënn ass nach de Binder. Ech géif soen, ech paken dat fir d'éischt aus. Sou, hei hu mer eng Kap Playmat, Këscht vun der Playmat, eis 3 Promokaarten. An hei sinn dann nach eis XXL Booster. Dir gesitt hei, déi sinn extrem déck, well do mega vill Karten dra sinn. Ass normalerweis eng VMAX oder V garantéiert, nämlech hei mam einfach Fusion Strike an hei ass de Molten Skies dran. An hei hu mer dann eise Monster Binder. Okay. So, kann den auspacken. Qualitéit eng Kéier. Also ass wierklech ee vun deene gudde Binderen. Wierklech vill Kaarten éischtens era passen an zweetens sinn déi gutt. Wierklech kann alles gutt dra klacken. Sou, wou ass dat heiten erëm? Ech mengen dat heite misst eng Këscht sinn, wou een d'Playmat herno ka ramaachen. Jo, kënne mer eis eng Kéier ganz ukucken. Dat ass schonn fir d'Booster kënne mer keng Zäit méi hei huelen. Ja, misst eng Këscht sinn, wou d'Playmat hei rageet. Kucke mer eis dat un. So, dann kucken wir uns da mal an. Ech fannen déi chinesesch Playmats ëmmer mega geil, well du hues hei wéi am Game Deck, den Trash wous de ran hues, deng ganz Bench, de Battlefield, deng Prize Cards an hues déi ganz Eevee Family do, dat ass mega geil gemaach. Perfekt. Das war wierklech cool gemaach, muss ech soen. Sou, dann komme mer elo zu eise Boosteren, géif ech soen. Also hei weess ech net wat dran ass, keng Ahnung. Dee reschtleche weess ech dass relativ eppes mega guddes kann dra sinn. Ech soen mir fänken dann einfach mat deenen un, da gesi mer direkt wat do dran ass. Ah wéi ech déi chinesesch Booster haasse fir opzemaachen an déi japanesch, déi hat ech. Dass een déi propper ka wierklech opman, ausser ech sinn ze domm dofir, dat kann natierlech och sinn. So. So. Mal Pi Yveltal vu Single Strike. Resladero Reverse. En Zoroark an dat war et schonn. Okay, cool. So, an den nächste Pak. Resladero, scho rëm. Äh, Frigometrie, mengen ech, ass et. Oh, lol. Okay, eng V-Card. Ass scho mol net schlecht. Dat ass en Hit, en Hit ass en Hit. So. An dann bleiwen eis just nach déi Packs. Lo gesitt der hei, déi sinn extrem déck halt. Ech mengen also dass ee garantéierte V-Hit dran an ee garantéierte V-Max-Hit. Ech si mer awer net méi honnertprozenteg sécher. Mee bon, ech géif soen, dat gesi mer lo. Et wär halt mega geil lo hei eng Alt Art rauszezéien oder sou, grad bei den Eevees. So, mol was dat dran. So, Inchadrago. Do hunn ech den Numm vergiess, mee den ass mega cool. Äh, Wablu. Melmetal seng Virentwécklung. Gäile Waschbär. Den Elefant. Phonifras. Gäilen Blëtz-Pokémon. An den Schléiss einfach déck geil do. Eis Muschel. Oh, wéi cool. Den do läit, déck geil. Oh, de Stern du. De Knapfel. Oder Tropfel oder wéi och ëmmer. Déi weess ech den Numm net méi. Déi a vu Fusion Strike. Déi weess ech och net méi, wat se mécht. Äh, Schnéi-Pokémon, geil. Und Weiterentwicklung vu virdrun. Hei hu mer ass dat en Droclog oder Dragapult? Ech weess net. Dat ass Phase 1, da misst Droclog sinn. So. Do missten eng Hits kommen. Okay, hei hu mer scho mol eis Holo-Kaart. Dann Stami. Hei hu mer eis éischt V-Kaart. Wolverock. Okay, lol, dat war et da schonn. Jo, an hei hu mer nach sou Special Reverse Karten, déi relativ cool sinn. Okay, lol, dat war et da schonn anscheinend. Boah, machen wir einfach noch einen op. Okay, das ist relativ hoch. So, da gucken wir mal. Ui, gut war. Den Nocturne. En klenge Fuuss, den Onyx, de legendären, eis legendär Steenschlang oder wéi s de et nenne wëlls. Oh, dee gäile Feierschleek. Ech verstinn nach ëmmer net, wat dat soll sinn, mee bon, den Numm weess ech och net dofir. Oh, dat ass einfach den A vum Eis amplaz vum Feier. Oh, Skatepark. Rocky Talkie. De Latias. Trainerin vu Schwarz a Weiß mam Elektroorden. Lol. Vam Dinges Weiterentwicklung. De Metallvogel. Ach, déi geil. Boah, dat Artwork ass zwar geil, muss ich soen. Okay, dat Artwork feiern ech iergendwéi. Dat erinnert esou e bëssen u Van Gogh, éierlech gesot. Ah, de Vati. Okay. So, do hu mer eis éischt Holo. E Gengar V direkt dono. Okay, V Max. Oh, der ass cool. Okay, dat heescht mir hunn eng V an eng VMAX, also ass eng V garantéiert. So. Déi hei hin. Den Tombroke VMAX. So. Dann den last Pack vun Single Strike, dee mer hunn. An dann kucke mer. Bëssen méi schnell duerch, et si relativ vill Kaarten. Stalobor! Wat déi seng Virentwécklung. Oh, geil. Geil, den hu mer am normalen Dosen am Reverse. Dee verstinn ech ëmmer net, ob dat en Ice Cube ass oder Lol Séissegkeeten. Eng lecker Glace. De Goodra. Lol Benny mat den aneren zwee Traineren ass da fir den fir echt fir den Orden. An Akani. An eis éischt Holo. So, hu mer elo eng V haut dran direkt? Nee, hu mer net. Den Zapdos. De Genesect V. Uh, Strawickel, geil. Das ist auch cool. So. Da sinn elo hei déi interessant Päck un sech. An hei kann eng Nachthache Alter dra sinn. Dat ass dat, wat un sech jidderee wëll. Also wou jiddereen dann gehypt ass, fir d'Chance ze hunn, awer eng ze zéien eventuell. So, kucke mer eis dat mol un. Lol, geil. Hummer. Pikachu. Nula. Softcorn. Vegeta. Toxiquark. Lol. Deputytox oder Fehlentwicklung oder wie auch immer. Kleinstein. Den Dedenne. Den Miauzi. Sandburg. Oh, Miauzi seng Weiderentwécklung. Lol, Stadion ënnerierdesch. Dat ass einfach eng chinesesch an eng japanesch Sushi-Roll. De Geodude. Toxiquark. Sandburg seng Weiderentwécklung. Kyurem am Holo, sou. E Raichu am Holo. An Psyana. Jo. Net dat wat mer wëllen, mee bon, dat ass ok. Holokarten. So, dann hu mer nach zwee Päck. Mat deem einfach. So, Pikachu. Grimrock. Okay. So. En Eevee. Hei, Eevee Altert. Ech hätt gern Eevee. Eevee Altert wann ech gift. Den ass sou geil, wéi d'Sado hänkt. Flabébé. Transpass. Lobo. So, kommen die interessant Karten normalerweise direkt so blo. Dialga. Okay, okay. Ja, das ist okay. Wenigstens so. Eng V an eng VMAX. Ass okay. So, dann hei eise leschte Pak. An da war et dat fir haut. Dat heescht, mir hätte gär nach eppes Anstänneges. So, de Mantax. Hm, ohne Wasser. Cheetah, wéi och ëmmer, so dat Cheetah meng ech war et. Oh, wéi léif. Hobby. Mauzi. Lol, Schülerin oder irgendwas. De Muntier. Panzaeron. Ech hassen déi Pokémon, éierlech. Skorgla. Den Kangnu. So, da kommen wir gleich mit Holokarten. Flabébé. Der kleine Frosch. So. Kréie mer direkt eng V? Nee, kréie mer net. Dat heescht, ah, Philly nach a V am Chineseschen. Ech géif soen, eis Ausbeut ass ok. Mir hu 4 Eeveelutions gezunn. Jo, ech géif soen, d'Box ass u sech ass relativ cool fir ze kafen, grad wann ee sou en Eevee-Fan ass. Et huet awer eng déck geil Playmat dran, muss ech soen. Zemools hues de vun all Këscht eng Kart, déi Alt Art. Ech sinn deemools bei de Promokaarte krus am Engleschen. Jo, an du kriss halt déi déck geil Reverse Kaarten, déi s de soss néierens kriss. Déi feieren ech halt mega, grad de Kalimani fannen ech halt mega cool. Jo, sou ech géif soen, dat war et dann och fir haut. Wann der wëllt, kënnt der gären e Like do loossen. A vergiesst och net ze abonnéieren, wann der wëllt, respektiv wann der näischt méi verpasse wëllt. An dann géif ech soen, gesäit een sech déi nächst Kéier hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel op Youtube. An da géif ech soen, ciao.